Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ناعمين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين. وقال أيضا: إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Kemakmuran Masjid Nagari Pamuatan, bapak-bapak dan ibu-ibu, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, nan baurek cakam ka tanah, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabek, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Buah masak, putiak nan ranum, makanan anak di nagari. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Disebut di Minangkabau secara umum penghulu. Bahaso Minangnyo pangka jo ulu. Kalau kito manabang kayu, mato kapak nan kito pacik atau ulunyo? Ulunyo. Jadi, pangulu itu kato-katonyo ka dipacik dek anak kamanakan. Makonyo, pangulu atau datuak, gadangnyo ndak buliah malendo, tajamnyo ndak buliah mamutuih. Maka pangulu itu harus bijaksana, ndak manggadaian sawah, ndak manjua tanah, manyambuang nan singkek jadi panjang, manukuak nan kurang supayo nak banyak, manyisik nan umpang supayo subur, nan di tapi diasaknyo ka tangah, di tangah rukun jo kabanaran. Nah, itu pangulu. Kalau ado datuak nan panggadaian sawah, baranti se lah jadi datuak. Kemudian nan kami muliakan, alim ulama, cadiak pandai. Kalau di Minangkabau saragam sajo disabuik urang jinih nan ampek. Ado qadi, ado imam, ado bilal, ado tuanku. Kaum muslimin, kenapa ampek? Karena kitab yang wajib kita ketahui juga ampek, Zabur, Taurat, Injil, Al-Quran. Kato jo kato nan ampek. Kato mandaki, kato mandata, kato manurun, kato malereang. Urang-urang yang ingin mempererat, mendekatkan hubungannya dengan Allah, ampek tu. Syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Nah, kalau ndak tahu jo nan ampek tu pangulu, samo jo nan bakaki ampek. Jadi, kalau ka jadi pangulu, iyo baraja nah. Kini urang kalau ka jadi bupati, ibarat. Nah, dek, nak jaleh ciek jadinyo. Tapi ndak di Sijunjuang ko, di tampek lain. Iya kan? Jadi nan paralu gala, baban bajujuang nan ka dijalanan ndak jaleh. Nah, ini, Bapak-bapak. Jadi, setiap kita harus memikirkan, apakah saya wajar ini jadi pangulu? Kalau ndak wajar, ndak ino ge awak ndak datuak. Ndak ino ge awak ndak pangulu. Ya kan? Kito ikuik sajo nan bana, alhamdulillah, Allah sayang ka awak, urang banyak nan katuju jo awak. Kalau kita berbuat baik, pasti kebaikan kembali kepada kita. Kami doakan alim ulama cadiak pandai nan basuluah tarang ka dunia, endangnyo sampai ka akhirat, kok duduak bacamin kitab, tagaknyo lintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Mudah-mudahan seluruh alim ulama yang hadir bisa membagi ilmunya kepada anak kemenakan kita. Amin. Amin. Indak lupo ambo ka bundo kanduang. Sabab bundo ko lah nan mamasakan kami. Kalau jahek lah bundo ko ka awak, baa nyo galiak nyo agiah gulai bawang tadi tu bao manci. Alah, ya kan? Bawang tu kan lamak ikannyo, ado gulai masinan. Diagiah lado kutu, lamak. Tapi kalau diagiah tu bao manci, tapi dek ibonyo jo awak, ya kan? Ndak tangguang lamak. Mudah-mudahan anak ambo nan mamasak gulai bawang tadi sakeluarga dimasuakan dek Allah ka dalam sarugo. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jadi, ambo lah makan tadi, ya kan? Jadi, sadionyo nasi sudah mangaji ko tadi. Sabanta ko parmintaan ambo dikabulkan dek pangurus, dikabulkan dek Pak Wali. Kalau ado baiko kato sambutan, kudiannyo, Pak. Sabab ambo lah marasai, Pak. 11 nan maagiah kato sambutan. Apak Cumangko, Apak Sampelo, Apak Kambeh, ya kan? Apak Pario, Apak Kuini. Akhirnyo kato untuak ambo 10 minik. Akhirnyo awak ka mangaji atau ka mandanga kato sambutan? Bapak minta dulu. Ndak ado nan baniaik manjapuik minantu. Sabab cucunyo se lah 11. Anaknyo nan gadang lah ampia 50. Bara umua Pak Ustaz kini? Lah 71 taun. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo Ustaz alah tuo, amal saliah nan ka kito pabanyak, insya Allah masuak sarugo. Masuak sarugo. Amin. Amin. Ya. Kito ndak mangaji malam kini doh, Pak, bacurito sajo lah, yo. Kok mangaji ibaraik urang manabang tabu dek ulama-ulama awak di Sijunjuang ko, itulah dicancang tabu tu dari pangka sampai ka ujuang. Ma nan manih tabu jo di pangka, jo tabu di ujuang? Jadi malam kini kalau ambo ulang lo mangaji, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu ambanyo lai. Tapi kalau tabu ka ditanam baliak, biasonyo pangkanyo nan ditanam atau ujuangnyo? Ujuang, ah. Ujuang lah. Jadi, kok lah amba ujuang tabu, kito tanam malah baliak. Kok amuah kito mananam di tanah hitam kapanehan, lai bataruak salai daun ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu jonyo. Amin. Amin. Ya. Tapi sabalun ambo taruihan, ado ndak jamaah nan datang ko nan baru nikah tadi pagi? Lai tak. Ado? Oh, nikah lah lamo sajo. Rugi dia. Baa mangko itu tanyo ka Ustaz, kan? "An-nikahu sunnati," kato Nabi. Nikah tu sunnah ambo. Ya kan? Jadi, kalau ado urang nan baru nikah tadi pagi, nyo kamari, nyo sangko wirid tu sudah magrib. Iya, iya. Sudah isya tu pulang, kironyo wirid tu sudah isya. Yang sunnah. Ya kan? Ah, kalau tahalang nyo pulang, nak batamu jo suaminyo, jo bininyo, tu ambo badoso. Iya, iya. Ya kan? Iyo ndak ado doh? Ndak. Kalau ado, buliah pulang. Iyo ndak ado kan? Sia nan kalua beko, bialah nyo wali nagari. Iyo, tu baru nah. Kito sorang ni baru nikah tadi pagi. Iyo. Ado wali. Jadi, curito awak malam kini ari kan Hari Rayo Haji, Hari Rayo Korban, Hari Rayo Adha. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah nan datang ko, ado ndak nan ikuik untuak bakorban taun kini? Alhamdulillah. Ya kan, ambo tarang lah pahalonyo tu yo. Nan ma nan alun mandaftar, sasudah ko mandaftar lah. Sabananyo pakaro pahalo ndak paralu ditanyo. Tapi Nabi dek lah mangecek, tu harus disampaikan dek Ustaz. Bara pahalo korban tu, ya Rasulullah? Kalau pitih abih tu bervariasi sasuai jo badan jawi. Kalau di tampek kami kini, Pak, 26, 2.600.000, jawinyo nan manangah sajo. Ya kan? Ah, 2.600.000, itu awak masiang pitih. Pahalonyo bara? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Min kulli sya'ratin hasanatin." Satiok bulu jawi tu, ciek bulunyo, ciek pahalonyo. Anak tukang dabiah jawi, alah salamo ko maetong bulu jawi tu. Jangguik ambo ko se payah maetongnyo. Karano bulu payah. Ya kan? Sasabab nan ditumbuahnyo tu ado tumbuah duo, gai. Apo lai bulu jawi? Asa banyak tu pahalonyo. Makonyo jan manarimo dagiang se taruih, sato lah bakorban. Itu lah kan dapat tu. Manarimo panjang se bakorban tak sato. Dimakan nai awak, betul kan? Ado awak, awak lah banyak ba-HP Android. Bara mambali paket satahun? Jalan. Ambo kabatulan antah tahu urang ko baso ambo pensiun, tapi dapek paket promo se ambo. Nomor ambo tu 085263105713. Paket untuak sabulan 9 giga, 14 giga, itu ambo mambayia 49.000. Anak ambo 120 kan kecek. Bapak kalau pensiun mah, saketek lah lai. Sabab urang pensiun ko banyak urang nan ibo, Pak. Baru tu, inyo lah bagabuang jo PDIP. Tapi ndak Partai Demokrasi doh. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Nah. Jadi penghasilannyo ndak sagadang dulu lai. Urang nan alun baranti marokok, bara bali rokok sahari, bara sabulan, bara satahun. Ya kan? Mambali rokok bisa duo bungkuih sahari. Mambali paket bara satahun, bakorban ndak sato, macam itu manuan. Manarimo dagiang, eh. Nyo agiah urang barubuik lah tu, ah, agak jangik sajo. Nan tahu awak sorang-sorang salah. Kalau pahalonyo lah babaco hadis Rasulullah. Mudah-mudahan nan alun segera mendaftar. Sajak pabilo kurban tu dimulai, Pak Ustaz? Sajak Nabi Adam lai. Nabi Adam sia bininyo? Siti Hawa. Kutiko nyo nikah lai, Pak Ibu baralek? Indak, kami alun ado lai. Ai, pertanyaan nan kaduo, Nabi Adam ndak ado bapak, ndak ado induak. Siti Hawa ndak ado apak, ndak ado induak. Nabi Adam dari tanah, Siti Hawa dari tulang rusuaknyo nan sabalah kida. Tulang rusuak bengkok atau luruih? Bengkok. Bengkok. Jadi, karano bini awak ko tulang rusuak bengkok, asalnyo, Pak. Jan nampak agiah sapitih kadang-kadangnyo. Itu tu, Pak. Atika jo isi saku awak ketek. Memang beko talanyo tandu urang kan dipaksa, lah kan diganti kan. Ibu-ibu itu pulo, walaupun dari tulang rusuk bengkok, jan diminta sapitih suami sadonyo, ndak? Lai tadanga dek ibu tu? Tingga jo isi sakunyo ibu, ah. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, mamak rumah indak ado, urang sumando indak ado, wali nikah indak ado. Lai ado mamak rumahnyo Nabi Adam? Indak. Kalau awak kini bak taragak nak minantu, kan dikecek ka mamak rumah. Dicaliak roman lah sadang, dipandang tubuah lah patuik, pinang digatok di pamandan, siriah lah patuik bajunjuangan. Baru niang, iko lah ado urang datang, ah. Ketek iyo anak ambo, gadang kamanakan Muniang. Ondeh di ambo samo jo ka maarak cupak di rantang tu nyo. Bareh ko ka masuak jo ka pariuak kamanakan ambo jo nan ka buliah. Rasonyo ambo manjuang tinggi mamba gadang. Ha. Lah sanang ati ayah tadi. Ditabang kayu di rimbo, disusun kayu di paku, dipersiapkan sadonyo. Anak Adam itu nan tak dapek. Mamak rumah ndak ado, sumando ndak ado. Ah, Siti Hawa sia nan manikahannyo? Allah itu jadi walinyo. Saksinyo sia? Malaikat. Maharnyo syahadat. Apa syahadatnya? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itulah Nabi Muhammad, Pak. Tubuahnyo alun ado, namonyo alah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, lah sudah Nabi Adam ko manikah, nyo ndak ado KB tu. Ah, tandonyo, Ustaz, 41 anaknyo. Mujua kutiko tu nagari lapang. Iyo kan? Kok sampik nagari, ya. Rumah ketek-ketek, sarupo Perumnas, Pak. Anak tingginyo 60 eto. Iyo kan? Bara makannyo tu, banyak. Ah, di ma nyo ka bajalan? Ah, cuma dek nagari lapang, urang tu tinggi-tinggi, ndak ado kandaraan maso itu. Kalau ka pai ka Padang, anak Nabi Adam tu, ah, paliang-paliang salapah langkah dari apo? Dari pabuatan, kalau tibo nyo di Padang. Jadi, tak paralu nyo naiak jasa Malindo. Kalau Malindo nyo ka sinan, tak tamuek. Lah gadang-gadang anak tadi, takana dek Nabi Adam ka baminantu lai. Sabab karakok kalau ndak diagiah junjuang, Pak, ndak jadi siriahnyo. Apo bedanyo jo Pak karakok jo siriah? Kalau dicabiak daunnyo tu, Pak, baunnyo samo. Ya kan? Tapi karakok tumbuah di tanah, manjalanyo ka ateh batu. Akhirnyo ureknyo mati, daunnyo kuniang. Tapi kalau diagiah junjuang, Pak, ureknyo merah, rasonyo manih, jadi siriah bananyo. Ado pantunnyo? Ado. Apo pantunnyo? Ditabang batang cumangko, diawah dengan baliuang, basi nan datang dari apa, kapak panabang patah tigo. Asa karakok dahulunyo, julai gagang manuju junjuang, niaik nak jadi siriah bana, cinto lah lamo ka carano. Siriah, gambia, pinang, sadah, kalau ndak bakumpua nyo di dalam carano, lai sirah nyo dikunyah. Jadi, anak paralu dipalakian, jan bacalengah se awak kalau anak lah gadih. Atu nan takana dek Nabi Adam. Sia ka jodoh anak ambo ko, ya Allah? Anak engkau tu kan sapasang-sapasang ambo lahian. Urang lain ndak ado. Anakmu itu sama anakmu dinikahkan, tapi ndak buliah nan samo lahia. Qabil, adiak kembarnyo Aklimah. Habil, adiak kembarnya Labuda. Peraturan Allah ketika itu, Qabil nikah dengan kembar si Habil. Habil nikah dengan kembar si Qabil. Nan manjadi masalah, si Qabil ko nyo gaduah jo setan. Bil, amuah waang batuka adiak, adiak ang rancak, adiak si Habil baliang. Jan amuah. Tamakan hasutan Iblis ko dek si Qabil. Nyo sampai ka ayahnyo baliak. Ya, di ambo adiak ambo se lah, ya, adiak ambo rancak dari adiak si Habil. Dinyo adiaknyo lo, di ambo adiak ambo lo. Karena anak kanduang nan manuntuik, ya kan? Samo jo awak. Bawa sayang ka anak ko abih dagiang, tulang dirauik. Abih tu sayang ka anak. Nan tak sayang ka anak, cik apak ayam tu. Ado ndak apak ayam maanta balanjo satalah bininyo manateh? Ndak ado doh, apaknyo mancari ayam lain doh. Jadi, kalau ado urang ndak acuah jo pandidikan anaknyo, tu apak ayam. Ya kan? Ya kan? Mamohonlah Nabi Adam ka Allah, "Ya Allah, ndak amuah anak ambo doh, ya Allah, baa ka, ya Allah? Suruh anakmu bakorban dulu. Siapa yang diterima korbannya, itulah yang berhak nikah dengan si Aklimah." Kurban kutiko tu alun dibantai lah doh, Pak. Dilatakan ka dataran tinggi, dibaka dek Allah. Nan korban si Kabil ndak tabaka, korban si Habil tabaka. Baa mangko baitu? Si Kabil niaiknyo salah. Nan kaduonyo ndak patuah ka Allah. Si Habil niaiknyo batua, nyo patuah ka Allah. Iko akan tarjadi sampai ari kiamat. Jadi, hati-hatilah awak, walaupun sato bakorban, bisa korban awak ditulak dek Allah. Karena apa? Nan tatiru si Kabil. Baa si Kabil tu, niaiknyo bakorban supayo nikah jo si Aklimah. Mangko ndak ditarimo, nan nyo korbankan tu nan buruak. Ndak nan rancak. Nyo kan petani, kutiko tu buah-buahan nan dikorbankan. Adek inyo andak ndak patuah, nyo cari ambacang nan batambiluak, lado nan lapuak, tomat nan busuak, antimun nan bungkuak. Ndak nyo tarimo dek Allah. Si Habil nyo cari jawi nan rancak, nyo maliaro taranak. Sabalun ambo lanjuikan carito si Habil, ya kan? A bedanyo di ibu-ibu jo apak-apak, jawi rancak jo urang rancak? A bedanyo? Jawi rancak tu. Kalau urang rancak di Minang tu, itu kriterianyo bara tu, ambo sabuik lah ciek-ciek, tong tu surang di. Partamo, urang rancak tu kan nan dicaliak partamo mukonyo. Mako urang Minang mamuloi sinan. Urang rancak tu baa urang Minang? Mukonyo pauah di layang. A nan di muko tu lo sudah tu lai, a tu, iduangnyo co dasun tungga. Sudah tu lai, bibianyo asam sauleh, kan di muko tu latak tu. Ya kan? Bulu mato samuik baririang, gigi putiah co bintang timua. Siko tu mah. Atu kriterianyo. Lah buah lai betok. Janlah tu. Limo, limo. Mukonyo pauah di layang, iduangnyo co dasun tungga, bulu mato samuik baririang, bibia pipih asam sauleh, giginyo putiah co bintang timua. Atu di muko tu. Di layang, ado ciek lai. Daguaknyo labah tagantuang. Baru pindah ka ateh. Aduh, abuak. Mayang. Rambuiknyo mayang taurai, panjang sampai ka tumik. A nan di tangah ndak buliah. Taruih ka bawah lai. Batihnyo co paruik padi, tumiknyo co talua buruang. Atu kriteria gadih rancak di Minang. Kalau itu nan ka kito cari padusi rancak di Minang, ndak ka babini yang sampai mati. Baitu ado se nan kurang tu mah, Pak. Ndak langkok sadonyo tu. Ustaz baa dulu, ya kan? Ambo caliak calon nan dulu tu, ambo caliak lo bantuak ambo dalam kaco. Ambo caliak lo inyo tu, ambo caliak alah sapadan lah. Ya kan? Kalau rancak nah bini dari awak, nyo kecek dek urang dipadukuni. Kalau buruak nah dari awak, malu ambo baralek. Alah sadang elok, hampia samo saimbang jo awak. Ya kan? Alah. Indak bisa jo mancari nan saimbang tu, Ustaz, calon duo, salat istikharah. Ado sajo Allah jalannyo, Pak, kalau amuah manuruik. Calon duo, awak ragu mamiliah. Salat istikharah. Lah tigo kali istikharah, Ustaz, tapi ati kanai kaduonyo, nikah kaduonyo. Kok nyo lai namuah? Nah, begitu, bapak-bapak, ibu-ibu. Nan bujang-bujang, segeralah, nan ma nan lah karajo, babini lai nah. Iyo, ari tu kacau gampo gitu. Ya kan? Kalau takajuik ya gampo tu kan ado nan ka dipaguik. Ya kan? Kalau sembarang paguik se awak, tak bini awak, ya tangan dia urang. Iko ado nan bujang-bujang, karajo lah 10 taun, indak nyo bini. Babini nyo umua 45. Alun tamaik anak SD lah mati. Ambo dulu lah jadi karyawan, iyo babini sakali. Umua 24 baru. Malah ado urang nan capek dari itu. A kauntuangannyo, umua 49, awak lah baminantu nan partamo. Alun pensiun lai, lah salasai minantu limo urang. Ya kan? Itu kauntuangannyo. Ya kan? Pinjam KB-KB, padiah sajo sampai anak tu limo. Ya kan? Bab itu, rancak lah nyo. Maso sekolah dulu, payah, Pak. Kini kan limo anak, Pak. Ah, baruntuang bapaknyo lah gadang. Ko mangirim baju koko, ko mangirim paket, ko mambalian sarawa, ado nan mambawa raun ka Malaysia. Cubolah anak duo sajo nyo antak di Bendi, ciek nyo di Balando. Jadi anak harus banyak. Nan ka ditiru ado gubernur lamo, Pak Irwan Prayitno. Bara anaknyo? 11, Pak. Gubernur kini? Sambilan. Ya kan? Nah, ini Bapak, itu nan ka ditiru dah. Biarlah agak payah awak, saya sadang nyo kuliah. Baikolah gadang-gadang lah karajo jo Pak, sanang. Ya kan, Pak? Tambah ciek. Ambo indak, ambo mangana, katonyo tu tasarah kawan. Tambah ciek lai. Iya kan? Jadi, kalau jawi rancak, a ciri-cirinyo. Kuduaknyo di ateh ko tinggi. Sibaka namonyo di kampuang tu. Iya kan? A, nan di bawah lienyo ko, a, taba. Ado mangulai di bawah. Di lienyo, taba panjang. Badannyo malantiang. Dagiang paonyo tasumbua saketek, kukunyo tunggang, sungo botok, bibia lebe, makan camak. Kalau ndak tapal sadonyo nan tigo tu se, jawi rancak, sungo botok, bibia lebe, makan camak. Tu jawi rancak tu, Pak. Kalau urang sungo botok, bibia lebe, makan camak tu, maleh urang tu. Batutuah tu sambah urang. Tapi kalau jawi, tu nan dicari. Sabab itu nan diarok dagiangnyo. Ado jawi panjang muncuang, Pak. Panjang muncuang jawi lamo tu, ah. Lah diagiah garam rumpuik tu nyo ambuih sajo. Ah, ka mandagiah badannyo kuruih. Kalau jawi camak makan, itu batambah dagiangnyo pagi sasudah kito salat hari rayo. Jadi, carilah jawi nan rancak, supayo nyo tarimo dek Allah. Jadi, kesimpulannyo curito tu, kalau ingin korban awak ditarimo Allah, tirulah kakek kita si Habil. Nyo Bil kaduonyo di balakang, kan? Kalau awak ingin korban awak ditolak, tirulah si Habil. Kuncinya, niat betulkan dan cari yang akan dikorbankan itu yang bagus. Awak nan kan suko nan bagus, Pak. Iya kan? Suko awak nan bagus. Cuitu jo Allah. Ah, begitulah ceritanya korban di zaman anak Nabi Adam, Kabil dan Habil. Alah sudah ceritonyo, Ustaz, aduh, si Kabil ko sudah korban ndak diterimo, nyo asuik lo di Iblis baliak. Bang ko manuang, Bil. Manuang ko ado tigo, Pak. Ah, manuang si Kabil nan katigo. Nan partamo manuang ko urang bamanuang jo, Pak, pinyo itu. Tu manuang tu. Zikir. Ado jo manuang ustaz mangaji dari Padang tu, hanyo itu-itu. Dak tarati. Dari Padang ustaz datang. Sapanjang ko jalan inyo tampuah. Kalau gaek lo, awak lalok mandanga kaji, inyo tarati. Inyo lalok ndak? Awak sampai sudah inyo. Ado jo urang manuang nyo itu. Mana baru? Aku manuang putuih, ya. Capek Iblis datang. Bang ko manuang, Bil, korban ambo ndak diterimo dek Allah tu, ndak bisa ambo nikah jo si Kalimah tu, Pak. Murah katonyo, jan manuang ang. Ah, asah pisau tajam-tajam, bunuah adiak ang tu. Ah, begitulah program Iblis. Kita harus hati-hati, Pak. Jadi, kaum muslimin, para jemaah, bisa seorang kakak membunuh adiknya kalau sudah dipengaruhi oleh iblis. Nyo ampoklah adiaknyo ko jo batu, Pak. Mati si Habil. Terseraklah darah pertama di muka bumi. Ka dipangan urang mati, alun tantu ciek jo lai. Tu baru urang mati. Disandanglah adiak tu baratuih-ratuih taun. Nyo siksa dek Allah. Pai ka darek, nyo sumpah di darek. Pai ka lauik, nyo sumpah di lauik. Pai ka gunuang, nyo sumpah di gunuang. Kamu pembunuh. Alah pueh Allah manyiksanyo, Pak. Diutus dek Allah buruang gagak. Faba'atsallahu ghuraban yabhats. Diutuslah buruang gagak yang sedang berkelahi. Mati gagak tu sikua, nyo gali tanah di nan iduik, nyo banaman kawannyo ka dalam tanah tadi. Nampaklah dek si Kabil. Nyo tiru lo, nyo banaman lagi. Tapi sudah tu manangih panjang dek. Bisa nanti dicaliak si Kabil tu di akhirat, Ustaz? Bisa, nan mano masuak narako. Kalau Bapak ingin mancaliak si Kabil nanti, ya, sabari sajo tu, Bapak. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara. Digiring orang kafir itu ke neraka berbondong-bondong, ya kan? Satu barisannya. Urang takwa, wasiqal ladzina taqaw ilal jannati zumara. Ah, jadi si Kabil tu nan paliang muko. Kuliknyo itam, rambuiknyo garitiang, tu kamanakannyo Mike Tyson. Hanyo mambawa bandera itam. Tapi kalau awak nan masuak sarugo, kato Nabi, indak basungo doh. Iya kan? Jadi masuak narako imamnyo si Kabil, masuak sarugo imamnyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalah jaleh awak, nan ma nan akak, nan ma nan bareh, nan ma nan padi ampo, nan ma nan padi barisi, nan ma nan bareh dolok, nan ma nan bareh solok. Lah jaleh awak mambedaan tu mah dari curito tu. Di ma curito tu, Ustaz? Dalam surah Al-Maidah ayat 27 seterusnya. Surat Al-Maidah ayat 27 dan seterusnya. Jadi, jangan kita tiru korban si Kabil, tirulah korban si Habil. Nah, lah tamaik curito tu. Ambo tambah jo curito Nabi Ibrahim, lai ndak, Pak? Saketek lai, yo. Banyak. Nabi Ibrahim tu kayo jo, Pak. Indak sakayo Nabi Sulaiman. Cucunyo Nabi Sulaiman kayo bana. Tapi pamurah. Kayo pamurah. Bakorban sapi ko satahun, Pak, 100 ikua nyo labiah. Kambiang 1000. Satiok ari manyadioan catering. Ya kan? Sia nan lalu ka laman tu dibawa naiak, diagiah makan. Tiok ari, Pak, sajak umuanyo jadi nabi sampai umuanyo 1387 tahun. Tiok ari manjamu urang makan. Lai ado Ibrahim di Pamuatan situ? Di Baso ndak ado doh, Pak. Kampuang ko di Baso. Ndak ado. Malah ado Ibrahim tukang cukur, ado tu sumbayang. Namo itu. Ibrahim, ado tu sumbayang. Hanyo agiah namo dek bapaknyo Ibrahim. Kan salah. Kalau urang ndak ka sumbayang tu, agiah salah namo ka laki. Bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, sampai gaek, suatu kali nyo lah ka maningga lai, malaikat maut lah disuruah maambiak angoknyo Nabi Ibrahim. Tapi malaikat maut ko gentar, Pak. Kenapa? Karena Nabi Ibrahim ini Khalilullah. Teman akrab Allah. Ka diambiak dari kapalonyo, kapalonyo berzikir. Ka diambiak dari kaki, kakinyo berzikir. Ka diambiak dari tangan, tangannyo berzikir. Tapi engkau harus mengambil rohnya, karena ajalnya telah sampai, kata Allah. Nyo cari aka dek malaikat maut ko. Manyamarnyo jadi urang gaek pikun. Kato itu pikun. Lai, ndak tahu jo anak e lai, atau pikun. Datang anak jo minantu malam minggu, urang sia. Lupo dek, ha, pikun. Atau ari pagi nyo kecek sanjo. Iyo kan? Ikan bawang nyo kecek baluih. Ha, itu lah pikun. Kalau ado nan lah itu, mati se lah lai. Ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, nyo bawa naiak, nyo panyantun Nabi Ibrahim ko. Lah di katangahan makanan, nyo masuakan ka talingo, nyo masuakan ka iduang. Ngku, manga ka talingo dimasuakan Ngku, ka muluik lah. Iko awak kalau gaek bana, nak, ndak tantu nan ma nan muncuang lai. Iyo kan? Nyo suruah dek Nabi Ibrahim, ndak nyo makan. Bab itu, nyo malaikat. Nyo malaikat, malaikat ndak makan, malaikat ndak banafsu, malaikat ndak laki-laki, malaikat ndak padusi. Tu mangko sampai kini, ndak ado malaikat ko managak baliho. Iyo, Pak. Nyo ndak ingin jadi caleg. Sabab nafsunyo ndak ado. Nyo manusia sajo, nyo malaikat ndak ado. Nah, sudah tu, ambo permisi dulu yo, kecek. Jadi, cek Nabi Ibrahim, "Maaf yo, Pak." Iyo. Alun 10 langkah urang tu mandoa lai, Nabi Ibrahim manangih, "Ya Allah, umua ambo lah 387, ya Allah. Janlah ambo sampai sagaek urang tu. Ndak tantu nan ma nan muncuang lai, baa ambo ka baibadat tu. Ya Allah, kalau lah sampai ajal ambo ari kini, matilah ambo, ya Allah." Ah, baliak urang tu dia. Ah, kaba angku ado nan tingga, indak. Galaknyo barubah bantuaknyo. Rupo urang pikun, matonyo bakilek-kilek. Tapi nyo ka datang Nabi Ibrahim tu dengan wajah yang cerah. "Tadanga dek ambo tadi engkau berdoa, janlah sagaek ambo. Itu doa engkau tadi, yo. Sabananyo ambo malaikat maut. Lah disuruah dek Allah mancabuik angok engkau. Lah rela engkau?" "Alah," kato Nabi Ibrahim, "ambo takuik pikun, ambiaklah." "Ah, laloklah." Lalok Nabi Ibrahim, ambiak mata dek malaikat maut. Tu nyo lipek tangan. Ajo itu nyo datang ka Nabi Ibrahim. Ko Ibrahim nan kini langsuang tu nyo praktek, Pak. Kadang-kadang sadang ka sawah, sadang dalam WC. Tanyo rancing kalua. Alah mati Nabi Ibrahim, 387. Baa mangko itu malaikat maut datang ka inyo? Nah, kito danga kisah ni. Nabi Ibrahim kayo, tapi diuji dek Allah. Baa ujiannyo? Situmbuak di Batusangka, pitalah di Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kutong. Apo ujiannyo? Lah 75 tahun sudah nikah, alun dapek katurunan. Ka sia pitih banyak ka diagiahan? Anak dak? Tamanuang-manuang baliau sore sudah mandi, istrinyo arif, namonyo Ibu Sarah, nyo dakek-i suaminyo nan tamanuang. Ibu, kalau ado apak tamanuang-manuang, jan dipadiakan lah, Bu. Dakek-i nyo uruik-uruik baunyo. Ha, nyo uruik-uruik dek Ibu Sarah. "Daim. Baa mangko tamanuang nah, Daim?" Urang awak namo ko kan dipendek-pendek-an. Ndak ka sano nyo dibaco. Iya kan? A nan ndak impikan. Kito lah lamo sudah nikah, alun dapek anak. Ambo ingin ciek se anak jadi diagiah Allah, laki-laki. Supayo anak ambo tu diangkek lo jadi rasul, tapi alun bisa, baa. Taib, manangih Ibu Sarah ko. Baa ko nangih, tasingguang jo Uda? Indak. Ambo lah lamo keropos, eh, monopos. Ndak mungkin ambo baganduang lai. Tapi ambo caliak laki-laki gaek sehat sarupo Daim ko, babininyo jo nan mudo, dapek anak. Bialah ambo bakorban untuak Daim. Korban apo? Korban parasaan. Sabananyo kalau minum madu sehat awak, tapi kok dimadu sakik awak. Di ma sakiknyo, kato Nabi Ibrahim? Di sini, di sini, di sini. Kalau malu Daim malamar, ambo malamarkan. Ndak padusi nan ka dilamar tu sia, kecek Nabi Ibrahim. Anak angkek awak dahulu, namonyo si Hajir. Kan lai takana di Daim, lai, hanyo lah gadih gadang rancak, taat. Iya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, itu sakecek Nabi Ibrahim. Gari-gari suruhnyo sarupo lele rumbo. Tandonyo nyo suko. Aku pelajaran tu, Bapak. Kalau ado apak anak angkek, ka nyanyi, Pak, nikah se. Ya kan? Minta izin ka ibu dulu, jan sembarang nikah se. Beko nyo lado, Bapak. Tahu? Ambo lah mancaliak, Pak, laki-laki dilado bini tu. Malompek ka lambak. Sampai tingga lamo tu dulu dia pergi putuih. Ya kan? Nyo basalingkuh jo padusi lain, nyo lado sadonyo di padusi bini tu. Barandam ka lambak agiah tu. Nyo lamarlah dek Siti Sarah, Siti Hajir ko. Nyo lamar jo bahaso Mesir. Ah, bahaso Mesir ko, Pak, walaupun ambo sakolah di pasantren dulu, ndak dapek dek ambo. Kito pindah sajo ka bahaso Sijunjuang, yo. Badantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumandi, kanai lah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di pakan nan dahulu, kini lah ambo baru banakan. Hajir, mau ndak kamu mandampingi ayah angkatmu manjadi istri yang kedua? Larinyo ka dapua Siti Hajir ko, nyo galak, nyo bako muncuangnyo jo tapak tangan. Nampak di Siti Sarah. Ah, kalau co itu anak ibu ka dinikahan, dicari jodohnyo, tu nyo lari ka balakang, nyo bako muncuang jo galak. Galak. Tu tando amonyo. Tapi kalau manangihnyo, tando ndak amo tu lah jadi maso. Lari malam anak daro tu beko. Dilamar, dibajadi, nikahlah Nabi Ibrahim jo Siti Hajar. Iya kan? Diantalah marapulai ko dek urang baralek. Arak iriang sapanjang jalan, japuik jangkau sapanjang adaik, aguang talempong jadi tapuang, sorak jo sorai jadi bungo. Lah naiak ka ateh rumah gadang, baririk di ruang tapi, basusun di ruang tangah, basanda di tiang panjang, bamain derang jo gendang, manimbang baso jo basi. Lah sudah minum jo makan, mako disarahanlah marapulai ka si pangka. Urang babaliak pulang. Kain adun suto patani, kiriman putih jambulelan, rendo baturak api-api, itulah kain kabasaran. Lah pintak pulo dari kami sarato alek nan datang, karano nan dianta lah sampai, nan dijapuik lah tabawo, marapulailah ka rumah ungku. Kini babaliak kami pulang, samo jo panumpang turun kapa babaliak ka tapian. Alah pai urang baralek ko, Nabi Ibrahim tu lah tingga di rumah tu, ya kan? Nan kecek mintuo lalok lalok kan. Inyo ka masuak biliak tu nyo mandoa. Doanyo doa lah lamo nyo pulang. Atu, "Bismillahi, Allahumma jannibni wa jannibis syaitan ala ma razaqtani." banyak urang nan lupo kini tu, Pak. Tu kabanyakan anak lah lahia jadi sirangkak tu. Bana narkoba, nyo nak minum angka. Ya kan? Sabab ayahnyo lupo mambaco itu ka bagaul jo istri. Ibu-ibu lai tahu sirangkak? Lai. Di Padang namonyo kapitiang urang. Sirangkak ko madoknyo arah ka Simpang Simancuang, tapi jalannyo ka Tanjuang Palu. Kenapa? Jadi, batanyolah apak sirangkak ko ka anaknyo, "Nak." "Iyo, Yah." "Sajak kalua kalia dari talua, lai baparatian jalan ayah?" "Lai." "Baa ayah nampak?" "Ayah madok ka muko, jalan ayah ka rusuah." "Lai tahu ang sababnyo?" "Indak." "Iko parangai kakek ang dulu. Kini ayah lah ka mati lai, Nak, tirulah jalan nan batua yo. Kama madok ka sinan langkah di," kecek apak sirangkak. Lah mati apak sirangkak ko, lai barubah jalan anaknyo kini? Indak. Dek apaknyo mairiang, mairiangnyo anaknyo tu. Iyo kan? Ah, jadi kito jagolah tutup nan awak. Iyo kan? Sudah tu doanyo lai, "Rabbi habli minas salihin." Beri saya anak yang saleh. Bukan anak kaya, Pak. Kalau dapat kita anak saleh, jadi pejabat, ndak mungkin nyo korupsi anak saleh. Jadi urang manggaleh, ndak ka nyo kicuah urang mambali. Jadi petani, nyo ndak ka maambiak sawah urang. Ya kan? Itu kalau orang saleh. Makanya, yang paling pokok meminta anak itu bukan kekayaan, tapi kesalehan. Disampailah ka urang rumah, urang rumah tu, "Sarah, kito lah dapek anak. Ambo agiah namo Ismail, laki-laki." Manangih Ibu Sarah tu. Itulah ka tambah sayang uda lai. Nak timbul cemburu lai. Padahal awak tadi mancari, itulah padusi tu baliak balah pangana tu. Iya kan? Itulah ka tambah sayang uda ka si Haji lai, uda dapek anak sinan. Mancaliak itu, Allah sangat tahu. Disuruahlah Nabi Ibrahim ko mambawa bini baru ko pindah ka Makkah. Alun ado urang lai, ciek-ciek urang sinan baru. Bara sinan Nabi Ibrahim buliah nyo 2 ari. Nyo suruah tingga bini baru tu dek Allah, baliak ka Palestina untuak badakwah, mambantu Nabi Lut. Jadi, Nabi Lut tu kamanakan baliau, Pak. Baa mangko dibantu dek Nabi Ibrahim, umatnyo sangat durhaka kepada Allah. Durhakanyo, nan urang laki-laki indak amuah babini jo urang padusi doh, Pak. Nyo urang laki-laki tu bininyo. Nan padusi indak amuah balaki jo urang laki-laki. Nyo nan padusi tu lakinyo. Bara doso urang tu tu. Nyo baliakan nagari tu dek Allah manjadi. Urang kini manyabuik LGBT. Lesbian, gay, biseksual, transgender. Kalau LGBT tu ndak apo-apo, tu bahaso pabuatan tu. LGBT, laki gapuak, bini tinggi. Tapi LGBT tadi gadang dosonyo. Bapak Ibu yang terhormat, pabilo Nabi Ibrahim babaliak ka Makkah, lah 11 taun nyo anak. Awak caliak nan biaso ko, Pak, kalau urang babini baru, ko nyo acok di rumah nan baru ko se. Nabi Ibrahim ndak. 3 ari di Makkah, babaliak ka Palestina, lah 11 taun, mangko baliau mancaliak anaknyo baliak. Iya kan? Kalau kabanyakan urang ndak, banyak di rumah bini baru sajo lai, kena lamo ndak pulang. Abah sobok di simpang, anu, Pak, simpang jalan ka Sijunjuang, Pak. Dek bininyo, "Ndak, ambo ndak mandandam ko, Dak. Uda babini, babini lah, tapi caliak se lah anak awak pulang." Tu nan kecek bini lamonyo, nyo bayia se pantun rabab basisi dek lakinyo. Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo-manjo juo, diak uda lah babini ciek lai. Kurang aja. Nabi Ibrahim meninggalkan istrinya yang muda Apakah istrinya tadi putus asa? Tidak. Itulah yang akan ditiru ibu-ibu. Ibu-ibu muda, tirulah Siti Hajir tu. Baa, ndak ado nan kodoh ka mambawo kapa, jurumudi maju ka muko. Jadi dia wanita ulet, wanita tabah, wanita tawakal. Berhasilkah dia? Berhasil. Seluruh usaha Siti Hajir itu dijadikan untuk ibadah haji sekarang. Namanya sa'i dari Safa ke Marwah. Perjalanan sa'i awak tu bak maulang langkah Siti Hajir tadi. Artinyo berusaha. Di mana? Dari Safa. Safa itu apa? Ada namanya ilmu tasawuf, ilmu untuk menghaluskan hati. Safa, muloilah usaho awak di dunia ko nan barasiah. Kok batani awak jan mancilok tanah, jan mancilok bibit. Ya kan? Kalau barasiah usaho awak, sa'i tu baranti di Marwah. Marwah itu apa? Murwah. Harga diri. Kalau kita usaha dengan yang bersih, harga diri kita akan terpelihara sampai kita meninggal. Contohnya siapa? Nabi Yusuf. Nabi Yusuf masuk penjara dulu, Pak. Tapi itu ndak babannyo nan nyo jujuang. Ya kan? Kalua di penjara jadi rajo. Yusuf kini banyak jadi rajo tu, sudah jadi rajo baru masuk penjara. Jadi apak kok sato kan pilkada bupati Sijunjuang bisuak, ya kan? Ah, jan masuk penjara dulu sudah jadi bupati tu. Ya kan? Jangan. Jadi Safa Marwah. Muloi usaho jo nan barasiah, harago diri awak tapaliaro, murwah artinyo. Ah, bisuak lah tibo Nabi Ibrahim tu diajak anak ko mampelokan Ka'bah. Ka'bah ko kan banyak rusak kutiko banjir Nabi Nuh. Kiro umua 11 taun nyo, bapak, tasantiang nyo ka tukang. Awak nyo karajo nyo, ayahnyo mancaliak sajo, nunjuak-nunjuak dari jauah. Samalam lalok jo anak baru-baru tibo, ya kan? Nyo suruah dabiah dek Allah untuak korban. Dipadia sadonyo, sabab parentah mandabiah tu dalam mimpi, Pak, indak batarang-tarang, Pak. Aniang se Nabi Ibrahim. Malam bisuak pulang baliak. Malam ciek lai pulang, disampaikan ka urang rumah lai, sabab anak ko anak baduo kan. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek lincia cayo mandatang, budi tajambua ka nan elok. Sawah lunto jalan ka salak, ka durian mambali dadiah, ubek kapalo nan nyo siek, Minangkabau nan tigo luak, parentah Datuak Parapatiah, inyo barajo ka mupakaik. Walaupun suami isteri terjadi masalah, mupakaik nan mamutuihkan. Ndak buliah isteri sajo, ndak buliah suami sajo. Batu udah bamimpi lah tigo malam, nyo suruah dabiah anak awak ko untuak korban taun kini. Caliaklah dulu Dail, mungkin mimpi bungo lalok kacimpuang pamenan mandi. Atau didanga lo kecek isteri ko, awak danga mandanga. Si Katik mati tarambau ka ladang mambawo ladiang, luko lapau kaduonyo. Tu kok di nagari awak tu mah, Pak. Suami isteri di Minangkabau ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Aua baa mangko ndak runtuah, dek basanda ka tabiang. Tabiang baa mangko ndak tabas, dek ditumpang dek aua. Cubolah ibu rasakan. Pabilo awak mulai rasaki ko batambah? Setelah kita bersuami. Pabilo usaho apak batambah elok? Karena dimotivasi oleh isteri. Karena dia mitra hidup kita. Anak laki-laki dapek ganteng tu dek karajo samo awak baduo. Anak padusi dapek rancak tu karajo samo awak baduo. Cubolah indak balaki sampai mati kok baranak. Kok baranak nah heboh urang. Ya. Sadang lai nikah urang tu jo urang nan heboh. Baitu, nyo 3 bulan sudah nikah lah lai anak. Ya kan? Ah, lai anak ka padusi, nyo agiah namo Siska, siap sabalum kawin. Banyak tajadi kini. Bang, Kironyo malam baisuak itu jo mimpi baliak. Ati-ati sajolah Daim manyampaikan ka anak awak. Dicarilah kato-kato nan cocok dek Nabi Ibrahim, sabab anak ketek umua 11, bujang kanduang lah. Kalau samo ayam jantan, mulai pandai manggareseh tu. Ya kan? Ah, kato Nabi Ibrahim, "Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang